Assalamu alaikum, UDP Youth Action Group, ka ali kontoŋ, ali baadiŋma Ibrahima Sane le ka diyaamu. M be UDP nkoolu bee kontoŋ na. M be n na wuluulaalu kontoŋ na, n na brotherwolu, n na family members. Thank you all. Ala baraka baake. M be n karammoo fanaŋ kontoŋ na, meŋ mu Sheikh Alhassan Dino Hydara ti. Sirifoolu la sirifoo, abaraka. Thank you so much. M be First Family kontoŋ na, His Excellency Honorable Lawyer Ousainou Darboe. Ka i kontoŋ baake, i niŋ i la family bee, a be diyaa la n ye ka i toolu fo, bari n si taa ɲina doolu kasi la. Bari Ousainou Darboe and the First Family, ŋa ali bee kontoŋ, ala baraka baake. Thank you all. I la family, they really care me. Waati wo waati, diŋo niŋ barindiŋo niŋ, niŋ i ye n je, i be happyriŋ, doolu be a fo la n ye muru silaŋ, i meeta le. Bari n naata a loŋ ne ka a fo meŋ na, baayi ko kuma jamaa le ka fo a maŋ koyi, n na siloo ka n tanaa nambara. So, wo ye meŋ yita wo le mu, i ye n na kuwo suula le. N ko i ye tana teŋ soto la. Aduŋ n na wuluu bankoo kaŋ, n te sila la jaŋ. Hani doolu nene ye a fo n ye ko n ye niŋ i bi taa i niŋ moolu kata. N ko i ye n na bankoo kaŋ, niŋ n be yaayi la woto n niŋ moolu kata. Niŋ n niŋ moolu bi taa woto, niŋ i be n furoo cika luŋ meŋ, i be n samba la kaburoo to, moolu si n dandaŋ wo luŋ. Bari ko n be silariŋ kuulu la n niŋ moolu ye taa, moo te wo je la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa haajoo soto daa wo daa n be duŋ na jee le. Niŋ a maŋ ke Barrow la moo malibali kiliŋ, wo le nene ye n komaŋ telefonoo la ka a fo n ye ko n lafita le ŋa ɲoo je. Puru ali ye a kata ɲiŋ bankoo ye le, so ŋa kuwo ɲiŋ baŋ. Nte niŋ Barrow be a fo la le, puru kuwo ɲiŋ ye baŋ, wante ŋa taa jee faŋ. N ko a ye ko, niŋ i taata Barrow yaa, i niŋ a ye ɲoo je, ali daa bulata n na kacaa, wante ali daa maŋ bula n na kacaa. A fo a ye ko, nte ko a be daawuloo meŋ kono, nte le ye a sindi jee. Haa. Aduŋ barakamaa si jee, kaatu a maŋ baraka nte ti. M bee le kafuta ka wo daawuloo dii a la. N ko a ye niŋ i taata i ye wo fo a ye ko nte ko feŋ te a bulu, nte si a ɲaaɲiniŋ meŋ na. Hani, nte baamaa ye a bulitewo le loo, ŋa n bulitewo loo, a duwaata n ye. Duniyaa nte te bula la moo, nte ka bula moo noo meŋ ye Ala soto nte ti. Bari duniyaa palaasoo, a ye a kumoo kuŋ fo a ye ko nte ko moo noo tambita futuyaa la le. Bari ŋa a miira biriŋ a maarii ye telefonoo kuntu, a maŋ naa n kumandi koteŋ. So n be meŋ fo la moolu ye wo loŋ ɲimmaa naata le, aduŋ ɲimmaa futata le. N be daaniroo ke la meŋ na, wo le mu ali ŋa keloo tentendi. During our campaign, nte maŋ n na tikkeejoo doo ka taa Gambia kuu la, meŋ ye a loŋ i si a fo niŋ ŋa a loŋ n ti taa. Wallahi, hani bii niŋ ŋa naafuloo soto, dipiteelu la kampaaɲoo meŋ be ke la, a be ke la n ɲaa la le. Aduŋ n be tara la ɲaato le, ka a yitandi ko bii mu fo sini mu n be ɲiŋ bankoo bondi la le. Waati kuntoo meŋ, and the little bit n fanaŋ spend aniŋ n na energy UDP ye wo waatoo la, kiliŋ maŋ ke n fee. I am proud ka a fo ko n be taarikoo ɲiŋ kono le. Aduŋ n be seewooriŋ fanaŋ ka a fo ko n fanaŋ tarata moolu kono le mennu ye kampaaɲoo ke bankoo ɲiŋ kaŋ. Suutoo fo tilibuloo n be n na party leader dandaŋ kaŋ. So wo kono, niŋ n bulata meŋ kasi la, i maŋ a loŋ, wante nte maŋ a loŋ, yamfa n ma. Kampaaɲoo ɲiŋ kono fo a koolaa, fo n na stay Gambia, fo n bota Gambia, niŋ n bulata moo wo moo kasi la, n yamfata i maarii ye yamfa n ma, niŋ meŋ bulata nte kasi la, nte yamfata i maarii ma. It's not easy, because niŋ i be hadamadiŋ kono, waatoo doo i la actionoo si lanna tamboo fuu si i dooma le. So wante doolu taa saata ite fanaŋ ma le. Bari nte la waatoo kono, moo moondiŋ bulata i kasi la, i si yamfa n ma. Ɲiŋ mu jamaanoo ti meŋ ye a loŋ ko ntelu ye a choose le ka a kele. Aduŋ Nelson Mandela ye meŋ fo South Africa nkoolu le fo, hani a tara n be faa la struggle le kono, n be a tenteŋ la le, n te muru la kooma. A ko South Africa nkoolu ye ko ɲiŋ keloo n be a taki la. Kaatu South Africa bi taa ka buloo meŋ kono, n te soŋ na, hani a tara n kiliŋ ne be a ke la. Aduŋ hani a tara n be faa la a kono, wante ye n soroŋ, n maŋ baŋ feŋ to. Bari n be lafita South Africa ɲimmaa la, n be meŋ tu la n diŋolu niŋ n mamariŋolu bulu. I ye a soroŋ ne sanji 28, bari a ye wo sabatindi South Africa kono le. So, n be meŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko, n be tooɲaa kaŋ ne, aduŋ moo kana i kooma jiibee. N be struggle ɲiŋ tenteŋ la le, aduŋ one day n be win la le. Example fele, Sonko, Macky Sall a suuɲaa kuwo bee la Senegal a siita. Bari ɲinaŋ a maŋ Macky Sall siŋ korobo saa koto. Ali ŋa ntewo siti, a ye bamba, this is our generation, faŋ le be a keloo ke la, and together, m be win la le. Ŋa a fo i ye le kampaaɲoo kono, meŋ be Barrow kono. A felente biriŋ a siita, n ko, niŋ a siita a be Gambianoolu mennu be Jaamaŋ, a be sign la, a be baloo daa kafu la le. Quoi, because businessmanoolu le ye a sponsor, a keta mansa ti. Wo le ye a kendi wolu be i la profitoo bo la fukaaroolu le kuŋ, bii wo le be keeriŋ. Maŋ hani karoo faŋ ke, Jaamanoolu ye konko, i ko i naa le meŋ fo a siita le. Kunuŋ ko, kunuŋ ko, Central Bank, Gambia la million, million, million ne suuɲaata. Meŋ ye a loŋ ko i ye a suuɲaa niŋ kalabanteyaa siloo la, i ka naa laa Jammeh kuŋ. Look, Jammeh la kuu jamaa le fota TRRC kono, maŋ meŋ moyi TRRC kono, niŋ feŋ wo feŋ naata wo fo moo taa. I ye a la kuu jamaa le fo de. Ka kodoolu ke, wo bee fota le. Bari saayiŋ biriŋ niŋ doo waaɲaata, i lafita ka a laa wo kuŋ. Wo maŋ ntelu interest, meŋ ntelu interest wo le mu ɲiŋ ti ko, bankoo la kodoo mennu ye a suuɲaa i bulu, ka ali muta duŋ i ye kiitindi. Kaatu ŋa niŋ i ye a konkoŋ baake, bo a keebaa faŋ niŋ a la moolu daa be tara la jee. Kaatu ŋa mennu bondi wolu le be mara kaŋ koto. So m be n na kumoo kumfaa la meŋ na, m maŋ lafi kumoo siyaa. Ka a fo ali ye doroŋ, n naata le, aduŋ fanaŋ ɲiŋ maa futata le. Kumoo siyaata le. Bari moo wo moo bulata n kasi la, yamfata i maarii ma. N na colleague, n na brother, Fati Wan, thank you for your advice. Waatoo bee ka yaamari. And thank you for standing by my side. Binta Sawo, during my stay in Gambia, ate le ka n call waatoo bee la, Ibrahima Kotanate la. Hani luŋ doo faŋ, n ko a ye, niŋ a be diyaamoo kaŋ, n ko a ye ko m bi taa High Court, a ko n kana taa. Wo luŋ n maŋ naa naata, but the following day m bi taa la, n maŋ sara la. Wo luŋ noŋ n funtita camera to. Thank you, Saho Kunda family. Thank you, Dabo Kunda family, and thank to my family. N na colleague meŋ ye a loŋ, n niŋ a fanaŋ taata ɲoo la, Lamin Jara. M bee kampaaɲoo ke ɲoo la, Suutee Danfa wolu, Ismaila Jan wolu, Ensa Sise wolu, ali a baraka baake. N na kampaaɲoo ɲiŋ diyaata le, n na party, the leadership of the party, waatoo bee niŋ ŋa meŋ na number call, hani a be busy riŋ ne, niŋ a ye n na miss call je, a be n call la le. Thank to my colleagues, n na friendoolu bee, mennu ye a loŋ ko i loota n fee le anduŋ they support me during the journey. M be meŋ fo la ali ye meŋ na doroŋ, wo le mu ali ŋa siloo ɲiŋ tentendi. Ŋa n wakkili baake baake, niŋ ŋa n wakkili n na jamaanoo be diyaa la le. Anduŋ, m be succeed la le. M be n na kumoo kumfaa la meŋ na, n na colleague wolu, ali nuŋ baara, ka a fo ali ye ali a baraka. Thank you all for standing by my side and thank you for your advice, Ibrahima Sarr.